Leikhuaza um dawtmi nu le pa u le nau hna, dam in nan um cio hna maw? CCN min in nan kut kan in tlaih hna. Atu zong Pur a zarh linak thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. A voikhatnak DFW Sunday School civui Dalat ah an tuah lai. Pathian lamhruainak le dawtnak thawngin USA ram phan Laimi nih tuah bal rih lomi le a um bal rih lomi Sunday School civuipi cu Texas Dallas um Khrihfabu pakua fonh in hlunghlai ngai in a ra laimi June ni 28 ah Chin Revival Church biakinn ah an tuah lai. Hi civuipi ah aa tel dingmi Khrihfabu hna cu Chin Revival Church, Chin Baptist Church, Bethel Baptist Church, Chin Evangelical Baptist Church, Dallas Chin Baptist Church, Immanuel Chin Baptist Church, Grayson Chin Baptist Church, Senthang Chin Baptist Church le Texas Chin Baptist Church hna an si. DFW Khrihfabu kip cio in pastor te le upa hna zong sawm dih an si. DFW Sunday School civuipi hi US ram chungah Laimi hna nih a voikhatnak tuanbiathar ṭialmi a si lai caah dawtmi nu le pa hna zong nih thlacamnak in na kan bawmhnak lai kan in sawm hna. Sunday School civuipi caah hin siasiamah te hna zong caan pek retheih tuar in meeting zong voi nga tiang an nei cang. Hi civuipi cu CCN nih live in thlahpiak ding in timhtuahnak kan ngei. Kan fale hna nih English, Chinese, Malay, Kawl, Mizo, Falam, Hakha holh phunkip in Baibal relnak zong a um lai pinah Bible action, acting song, solo, duet, trio tiin caan pawl hna zong an i tel lai tiin thawng kan theih. DFW Sunday School GVP an tuahnak a ruang cu hmailei caan ah kan fale hna nih kan Laiholh, kan Laica, kan nunphung le a bik in kan biakmi Pathian hi zeitluk in dah kan in sunlawipi ding a si zia an theih khawh chinnak caah le pakhat le pakhat an i hawikomhnak caah tiin ruahchannak nganpi he kan tuahmi a si tiah civui lei hruaitu pakhat nih a chimmi CCN thawngla sinin kan theih. CCN ah kan leng in kan fale hna i caan an hmannak zong thazaang na kan pek cionak lai zong kan in sawm hna. Dallas CYO hruainak in DFW khuavel chung um pengtlang bawlung chuih zuamnak cu June pur ni 21 ah an thawk cang. Hi puai kong he pehtlai in Dallas CYO hruaitu nih CCN sinah hitihin a chim. Keimah ka min cu Sang Hu Lian ka si i atu lio Dallas, Texas ah CYO president a ṭuan liomi ka si. Tuni kan tuah dingmi hi myone lei in seh pengtlang a lei in pumpululh in chuih in i hawikomhnak tuah ding in CYO hruainak timhtuahnak kan ngei. Cu zeidah kan hmuitinh a si ti si ahcun kannih miphun cu pumpululh hi a duh ngai vemi kan si caah peng pakhat le pakhat tampi kan um cang tikah pakhat hmanh pumpak aa thei khomi kan um lo. Kha tikah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak fek chin selaw kum thong hnih le kum 15 hi Dallas ah CYO conference pi zong a si ding si tikah mah ca hin biatak tein i timhtuahnak zong kha ngeih kan duh caah hin amah kha hmuitinh in kan tuahmi si. Atu ni caan ah aa tel khomi pengtlang hna cu Thantlang, Falam, Zanaktlang, Zokhua peng, Bual peng, Hakha, Mie peng, Matu, Senthang, Vanzang tlang hna an si. Mah vialte hi team hra tel khomi an si i tuni ah hin chun nitlak kan chuih lai i hmaizarh lei zong ah kan peh ṭhan te lai i cuticun hmaithla lei tiang hawikomhnak hi ngeih kan i timhmi si. Ti bantuk CCN nih caan na kan pek caah nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka lawm. Hi pumpululh chuih zuamnak cu Reverend Nawl Ling thlacampiaknak in an thawk. CYO bawlung puai onnak puai cu keimah Reverend Nawl Ling nih atu thawk in onnak puai ka tuah. Chinmi tamnak Indianapolis ah Buddhist hram an bunh. Kan hnu zarh Pur ni 14 cacawn niruk ni ah Indianapolis um Buddhist biaknak hruainak in rawl zuarnak an tuah. Hi rawl zuarnak in chawva an hmuhmi cu kan hnu thla ah Budipura hnuainak caah innlo tingkhat le thongkul in an cawkmi caah a si tiah CCN nih thawng kan theih. Hi innlo an cawkmi cu Chinmi umnak sang he aa naih in Kawl phungki pakhat zong umhmun a khuar cang. Indianapolis um khua nupa cheukhat cu an lungre a thei. A ruang cu chanthar kan fanau cheukhat zei tuaktan loin hnuhmai an konglam theih duh le kutṭial zohter duh sawhsawh ah an lut chuak lai i umtu ṭhutdir thiam lo ruangah midang biaknak nehsawh thlanglamh hmuh in tazacuainak hna an chuahter sual lai ti hi phan a um tiah khuachung upa bochanmi sinin CCN nih thawng kan theih. Indianapolis ah Chinmi thonghra tluk umnak a si i Buddhist biaknak a biami zahnih tluk an umnak khua a si. American nih Iraq buainak ah ral lei thiamsangmi an thlah ṭhan. Iraq ramuk bawi tleicia Saddam Hussein hnuzul pawl tiah theihmi Islamic State of Iraq and the Levant nih Iraq ram hmunhma tampi an lak cang i UN nih Iraq ram pumpi tiang an lak men lai tiah thawng an thanh. Mah lioah American zong nih American palai zung runvennak caah tiin ral lei thiamsangmi minung 275 Iraq ah an kuat cang hna tiah theih a si. American ral lei runvennak nawlngeitu nih an chim ning ah a herh ahcun thli raltuknak vanlawng hmangin mah Saddam Hussein hnuzul pawl hi kah an hau men lai tiah an chim chap. Iraq khualipi Baghdad in meng 50 aa hlatnak khua tiang an lak cang i Iraq Vuancichoh Noura al-Maliki zong nih Iraq chaklei ralbawi cheukhat pawl an rian in a dinhter cang hna. American nih raltuknak vanlawng phurmi tilawng zong Iraq ah an kuat cang i a herh ni poah ah thli ralkap nih tuk ding timhcia in an um cang tiah AFP chirchan in kan theih. Tuteng kan thawngpang hna cu mah vial hi an si. CCN a kan zohtu pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm.